Hana pat tapeumeu'ah meunyoe lagée nyan keujadian. Nyan sangat that teuzalimi ateueh pribadi lôn. Mungken kadang meunyoe ateueh ureuëng droe neupun demikian. Mandum ubena manusia makhluk lam donya nyoe jiteupeue pakriban peurbuatan nyang ka lheueh teujadi di ateueh aduen lôn nyan. Peue lom lagée geutanyoe manusia nyoe na media sapo-sapo bak jaroe. Awak kamoe nyoe, lôn, adék lôn, adék ureuëng inong daripada abang lôn nyoe, dan beuseurta ngon abang lôn nyang na hinoe di Kurkuh nyoe, dan keuluwarga-keuluwarga lôn mandum geumeuseuleurah, geumeureu'ah-reu'ah lam keuadaan geupeurasa geuseutôt jeunazah abang lôn. Peuet uroe lheueh jitimbak abang lôn barô geuteumeung jeunazah. Lôn harab bak ureuëng droe, Bang Cagée dan Bang Tarmizi, neutulông, neutulông siat, asai nyoe neupeuseuleusoe, bék jipeumeunan-meunan lé awaknyan. Meunyoe bak pribadi lôn hana lé kata-kata damai lagée bunoe. Kata-kata damai nyan ka trép beurlalu nyan, hana meutateujan lé pih. Pakon lagée nyan awaknyan seuhingga ipeugét ateueh kamoe. Memang ajal bak Tuhan. Nyan masalah ajal nyan memang peujanjian geutanyoe manusia watée tanyoe di dalam kandungan ureuëng chik teuh. Tapi, bak peukara lheueh jitimbak abang lôn hana meuho jiba, jiboh lam gumi, jiboh lam uteuen. Lôn seudeh that. Lôn watée lôn ingat keu aneuk keumuen lôn nyang lhée droe, mantong ubit-ubit that. Nyan bunoe uroe seumpat jitanyong, "Mi, Abi peue na geuwoe uroe raya?" Pakiban até teuh. Lôn harab bak ureuëng droe para peutinggi-peutinggi, para nyang na jabatan, lôn hana kuasa untuk lôn bersuara di parlemen atau di mana pun. Lôn hanya bisa lôn peugah nyang lagée nyoe rupa. Harapan daripada lôn, harapan daripada keuluwarga lôn, atra nyan ka tuntut tuntas, beuseuleusoe atra nyan, bék ipeumeunan-meunan. Hanya inoe kheueh nyang dapat lôn sampaikan. Lôn ucap ribuan terima kasih kepada ureuëng droe ban bandum nyang ka lheueh neutinggai aktivitas droe neujak keunoe bak teumpat lôn nyoe. Mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.